decir, Goner, ¿desde cuándo tú te grabaste de chofer de autobús? Pero no sé, mano, ni yo sé, pero aquí estamos. Vamos a dar el camello porque hay que chambear. Bueno, mano, yo no sé qué estoy haciendo, pero lo que sí me he dado cuenta es que yo soy un loco para coger curvas. Chequéate cómo coge estas curvas. Mano, yo tengo una suerte que se me acaba de pinchar incluso el neumático del carro y todavía tengo que buscar un servicio más cercano. En este desierto, donde puñeta voy a encontrar un taller de autobús, así que voy a darme la vuelta porque parece haber visto uno. Así que voy a intentar cruzar la calle para ver si me encuentro un taller más cercano. Creo que no viene nadie. ¿Qué es eso que ven mis ojos? ¡Ah! Bueno, al parecer son de Latinoamérica estos policías porque ven y no hacen nada, para nada sirven. Dando ganas de bailar un pinche cumbión bien loco, un pinche cumbión bien loco, que me berra. A ver, después de 2 horas estaba buscando un taller. Esta es la parte 2 por si acaso, voy a ver a la parte 1. Y este carro más lento, güey, más lento. Esto no es taller, esto es de lavar carro. ¿Sabe qué? Vamos mejor poner a gasolina y seguir buscando, porque hoy día creo que ando salado en este juego. ¡Acelera, pedazo de chatarra! Ok, ya no estamos encontrando pidiendo gasolina. Vamos a ver cuánto. No creo que sea ir mucho, unos $50 por ahí. ¿Qué? 141, no, definitivamente este juego es hecho en Latinoamérica. Y ahora sí nos encontramos al fin en un taller. Bueno, me imagino que para un neumático pinchado no han de cobrar mucho. Además, este taller no me da buena espina. Si se dan cuenta, parece eso donde trafican, loco. Ok, vamos a estacionarnos. $500. No mames, no.